la vida. Yo no la quería cuando la encontré, hasta que una noche me dijo resuelta, ya estoy muy cansada de todo. Y se fue. Qué cosas, hermano, que tiene la vida. Desde aquella noche la empecé a querer. Le tango. Tout le monde sait ce que c'est que le tango. Cette étreinte sensuelle. Cette fête qui fait descendre les cœurs dans les jambes et monter la tête dans les nuages. Le tango. Cette conversation ponctuée par le va-et-vient de la cadence, avec des pauses et des jeux de pieds rythmés qui sont autant de caresses muettes. Unis en un corps à corps, unis en un corps à corps, et ressentant, allez savoir quelle vibration, quel chavirement, quelle douleur que nulle parole ne peut nommer. Des hommes et des femmes, en quête de leur part de rêve, vont s'éprendre follement les uns des autres, le temps d'un tango. Car le tango est une espérance, une émotion, une danse qu'il faut danser avec toute son âme, con todo el alma. Parce que le cœur, ça s'appelle corazón en espagnol, le tango. Une danse qu'il faut danser comme pour dire, me voici. En caressant le plancher de danse pour qu'il vous rende cette caresse. Qu'il vous offre cet état de rêve, l'espoir d'une existence embellie toute une soirée, voire toute une semaine, par ces quelques minutes d'enchantement créées par un tango dansé avec passion. Qué cosas, hermano, que tiene la vida. Yo no la quería cuando la encontré, hasta que un día me dijo resuelta, ya estoy muy cansada de todo. Y se fue. Qué cosas, hermano, que tiene la vida. Desde aquella noche la empecé a querer. Écoutez, j'avais 7, 8 ans. J'écoutais chanter le locataire du fond. C'était un chanteur de tango qui habitait un de ces appartements que les gens faisaient construire à l'arrière de leur maison pour les louer et se faire ainsi un peu d'argent. Il m'était formellement interdit d'y mettre les pieds. Escúchame bien, chiquillo. Écoute-moi bien. Tu ne dois jamais pénétrer en cet endroit. Aunque te ofrezcan dulces ou bizcochos, même si on t'offre des biscuits ou des bonbons. Mais pourquoi? Je voulais voir le monsieur qui chantait. Je t'interdis. Fais très attention. On me renouvelait constamment ces recommandations. Et dans les visages alarmés, je percevais les signes d'un secret et d'un mystère chaque fois plus intéressant.
un chanteur de tango. Vous vous rendez compte? Et comme si cela ne suffisait pas, il s'entraînait au microphone à l'heure de la sieste. Par les chaudes après-midi d'été, nu-pieds allongés sur une chaise longue, je l'écoutais chanter le tango et mon cœur se donnait des ailes. Et tout mon être n'était plus qu'allégresse, avec une espèce de désir d'autre chose. Danseur vaniteux qui a voulu goûter à une autre vie, chantait le monsieur. Ma fascination est passant, parce que goûter à une autre vie, moi je m'imaginais cela comme quelque chose de merveilleux. Oh, situé très loin de ce quartier et de cette rue de petites maisons toutes semblables. Il s'appelait Juan Carlos. Il était brun. Il se mettait de la gomina avec les cheveux peignés en arrière, comme il se doit. En ces années-là, il fut, sans le savoir, le premier homme que j'entendis parler d'amour quand il chantait ces tangos débordant de désir. Que cosas hermano, que tiene la vida, desde aquella noche, la empecé a querer. Quand il chantait, il m'a appris qu'il y avait un monde en dehors du collège et loin de ce trottoir. Le monde soudain me paraissait plein de choses extraordinaires. Et pour en faire l'expérience, il suffisait sans aucun doute de chanter et danser le tango. Béni soit-il. Ce texte est issu du livre de Graciela Lopez, traduit par mon ami Jean-Marie Bourjoli. Et j'ai eu le plaisir plutôt de vous interpréter les poèmes de mon nouveau recueil, Amour et bagatelle. Juste un instant pour remercier publiquement France Voltaire et toute l'équipe du syndicat et tous ceux qui ont rendu cette soirée possible et qui m'ont invité ce soir à partager ces instants de bonheur avec vous. Merci. Mm-hmm.